Ndandigqitha ngakuloQondile, utata kaQondile akandiqonda ukuba ndiqengqa umgqomo, wandiqubula ngesiqobo emqolo, andiqonda uba undigqibile. Ne? Ndandigqitha ngakuloQondile, utata kaQondile akandiqonda ukuba ndiqengqa umgqomo, wandiqubula ngesiqobo emqolo, andiqonda uba undigqibile. UQaqa noQoqo baqabela iqaqoba bagqoloda ingqaqo kwaqhuqhumba iqhashu kunqanqatheka qike noquququ ogqezegqeze wegqum ngegqudu enqayini yeqheya kunqandwa iqaqa lingaziqikaqika eqaqaqeni laziqikaqika iqaqaqaqaqeni waqhawuka uqhoqhoqo lanquma inqatha. Guys, niyandiva? UQaqa noQoqo baqabela iqaqoba bagqoloda ingqaqo kwaqhuqhumba iqhashu kunqanqatheka qike nogquququ ogqazegqaze wegqum ngegqudu enqayini yeqheya kunqandwa iqaqa lingaziqikaqiki eqaqaqeni laziqikaqiki iqaqaqaqaqeni waqhawuka uqhoqhoqho lanquma inqatha. Yho, ndiqaqanjelwa ngumqolo mani. Uqale nini uqaphela uba uqaqanjelwa ngumqolo? Ngokuqinisekileyo ndiqale uziqaphela ngoMgqibelo ngokundiqabela amaqhina aseqoboqobo. Wena bekutheni uze ungaqheqi uqonde before uqabela amaqhina aseqoboqobo, kodwa uyayiqonda uba hlanga uqabela amaqhina asequmrha siqobeke? Ndiyiqaphele sendigqibile ngoba ekuqaleni bendiqokelela umqaqoba kulo qhamani, kwathi gqi uqaqe wandinqakula ngoqhoqhoqho wathi mandinyuke qhina qhoqhoqho. Ndiyaqala umqalekisa lo Mgqibelo ngoba bendileqwa imoto omqomo ndabalekela kulo nomqondisi, ubhuti kanomqondisi akandiqondanga uba leqwa imoto omqomo, wandibetha ngequde enqayini, ndaqoma umnqulu wakhe undigqibile.